noi, minori, lapsed, kes ei tunne minorite, emad, pigem kogu aeg. Ma teen siis filmi. Eriselt. Võtke neid ära juba, jah. Ta kitab kogu aeg seal. Ai, see on juba, ei ta, ei, see on meie. Ma loodan, isegi teie piirdega, vaata see. No, kõrvad siia. See on Tallinna, tuli tee oma ka peale, meie oma oli algu kogu aeg. Oli, oli. Lõpuks alle jäänud suuremalt. See oli lava olnud, mina ei näinud seda, aga kui nad olid metsas käinud ja väiksem kraavi laks suuremile kudra välja. Tagasi. Nüüd on kõrva peal. Kõrva. See oli rahulik. Saadad Kreetale ka sinna. Jah. Minu lähed, minu kõrval oli ka seda, et see kusti tahtis tema kausini ja siis hakkas sööma. Jah, siis hakkas sööma, jah, seda on eegul. Aga tead, mina ütleksin küll, et nad sööad küll, aga see on üle, et seda, mis on labrador. Labrador oli ka niimoodi.